Leader hare hoó de? Leader hoó de ki? What is the meaning of leader? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó, dear audience ókkol? Acá gorí de onora ze zeddúr asó, uddúr bála asó buli acá gorí. Añár dadabuare añáttu welcome gora giyé, añí invite diyé de aiccé de tolla buli de, añár dadabuare especially thank you. Añár dadabuattú fusár goijjé de, leader hare hoó? What is the meaning of leader? Dada, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tó dada, leader hare hoó de? Leader hoó de ki? Leader hoó de íba zane der male, nizor forane zane, ze koumolla niki duk gore, ze koumore cánti di fare, ze koumore buz di fare, ze koumore de asé ki nam hoó modot gori fare, íbare leader hoó za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár Rohingya báiyaindóre eggúa dece bidece aijja 50 lak foijjonto Rohingya ze zeddúr asó, bekkúnore añáttun torfóttun eggúa Idor salam. Añárar bútore hodún leader kualar, ó leader ókkol, Thungking, Tezauddin, Daktor Yunus, Nurus Salam. Ar hodún maze maze hodún Aikkafor Abdur Rosid, Mabdur Rosid eriya, er sáñte ezzon ezzon leader kualar. Ó leader kualar de manúic ókkol, tuáñrattú Allar Rosul nái niki? Tuáñra musolman noó niki? Aijja 70 bosór foijjonto ei Rohingyare besi háite, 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 háite. Hone elómot faiyé de, elóm hone hoddúr foijjós? Elóm eçé fathá, elóm aññí atai sai, elóm añáttu asé, elóm añára gelém gorí aijjí de. Hone, hone elómot asé, aijja bilat táki bade, Amerika táki, gari dece táki, ettú holome dec lohór din hoçé cíkka de, hottú cíkka de, toré hon mac goré foráiye de fonná, hon iskulot foijjé de fonná tui. Aijja 40 lak, 50 lak Rohingyare hodi banai raikkó de tuáñra. Ari no faribá Allar hañsé. One leader, añára hono leader no sai, ó duniyai ókkol. Wasite añára kul duniyai bokka hoóidde. Ítara añárar leader no. Un dhahait ókkol, un hórat magi hórat hoiya ókkol. Leader hoó de íba no, leader hoó de íba nizor koumor fuañti táa foribó. Aijja tuáñrattú zodi leader goittó mone hoilé, aijja añárar házar házar maa boin ókkol Arkanor zominor uore dhali giyé goi. Endilla Indiattú, Nepalottú, Sri Lankattú, Thailandottú, Malaysiattú, Japanottú aiyóre hodún faltu Moge aijja engori maa boinore zulum goredde. Niyaror maze bottín no dehón né? Aijja en kela bosóror din gel goi de, tura esir uore gún zor hórat magi magi, koumolla bili hoi, mujahidolla bili hoi, magi loi loi de asé ki nam hoó, esir uore gún zor. Aijja ek kambor maze engori manúic ókkol guzoredde, gura gura fuain ókkol guzoredde. Añára bottín uggúa uggúa kurban goittám fottí bosór bosór. Bas ki dua goittó. Aijja engori guzoredde, tura hane no fúnon né? Hon leader maredde, añáralla hono leader nai. Añárar leader óiba, Arkanor zominot zaiyóre zongolor maze ziba niki añáralla de asé, koumor baba bái bade fight gore. Adi abuna Mogollo fight gore, íba añárar leader, añára tuáñrar leader no mani. Ó duniyar manúic ókkol, tuáñra bekkúnore hoóiddiya, iín añárar hono leader no, iín añárar besi hádde. 70 bosór besi háiyos ar no háis, uottú Allah uggúa asé. Allattú keéngori saáriyos, engori Arkanor zominor tui banaiyé de musolman maa boin ókkol, engori kafer ókkole zulum gori gori mari félai bade, engori zorgare de Allattú keéngori saáriyos, e leader une añárar besi din keéngori tui saáriyos. Duniyai yían baccé tui no né Allah, Bangladec, añáralla cúna fada iye mani, aijja añára hoó bosór refugee, añárar musolman hísabe, alhamdulillah, Allah zonogone bekkúnore, sorkar óite, Allah bekkúnore añárar mata suruddilla hoiya beci gorouk, háir jaza beci gorouk, añárare onora zaga diyó. Ekkán hotá óilde ki bili hoilé, Allaye toufik diye, alhamdulillah, Allar hañsé beci dua gorí, bái uggúa zodi laiggé óile, dua gora za, kiyólla íbar duniyai gone. Aijja Bangladecor Allah dile, alhamdulillah, duniyai goner. Endilla bout zagar maze nizor koumolla modot goijjé de Allah dile asé, sóge dekír ehón ehón. Aijja hodin Mog ettú uçí baade, Cek Hasinar amol táite ettú Mog zai baade añárar dorbozar hál gorí félaiye. One, ya ehónor maze aijja e Mogor loi onora matódde acá zaba goródde, añárattú córom lager, gom no lager. Córom lager, gom no lager, e Mog e Bangladec loibo hoiyé de endilla hodún Mog. Bíça sára, dec sára hodún koume. Aijja larái gorá no foribó, Mog ín loi larái gorá no foribó. Aijja de asé ki nam hoó, Bormattú ekkúa malaitó no der. Ziyán niki India loi de asé ki nam hoó, Mog bagi loi Borma malaitó, íba military hailla gorí fúli íba báñgi félaiye sáf gorí, Mog bon. One ar kissú Mog dar. Aijja Bangladecot añí hoddinor, añárar Arkanor zominottu aiyóre border mazé sailam de, ze hísabor mal farar, Ekkán hobá yián, tuáñrattú ekká gairat gorá foribó. Tuáñrar maa boin Arkanor zominor mazé, tuáñrar geza hín hái baade, tuáñrar decór racon hái baade, tuáñrar decór mal hái baade, añáráre, añárar maa boin ókkolore engori nijjaton gorédde, zulum gorédde, házar házar manúic ókkol haçi féledde, kuri féledde. Onorattú ekkán gorí gairat gorá foribó. Alhamdulillah, Allare, Allaye onoráre decór bútore bekkún Allah dile incállah nam buwaiye. Onoráre Allaye izzot ola banaiyé. Sairó dhákottú mal farar, fañs óite, simot óite, kul hál bekkún Moge e decóttu loi zadde. Ed nai bodhar bokká berai sailam. Mane, onorattú ekkán gorí gairat gorón sa. Aijja Mog óile onora matór dud añárattú córom lager kiyólla. Ei Mog, adiya funda Mog hín Bangladec loibo hoilde yián añárattú gairat asé. Iman sára maincóttu gairat no táibo de. Toi Allah dile incállah, alhamdulillah, buzí faijjó buli acá gorir. Zuún niki Ruáingga lidar kualor Arkanor zominor uore ai, Arkanor zominor zongolor mazé ai, lidar kual ai, arekkán hotá ókkol asé. Aijja añárattú honó ekkán forók nai, endilla de asé, ki nam hoó, ARSU asé, ARSA asé, one Islami Mahaz asé, ARU asé, un bekkún añárar báiyain. Hondilla óile báiyain de, Arkanor zominor uore zai baade maa boinor bodola Allah faik gorédde un añárar matar ful, ítaralla házar házar dua, ítaralla házar házar dua. One aijja zat zat forók nai, aijja lidar bec ónor zoriya, honókkanor mazé ze dariwala bec óile no, yián hámaka dhuki zagói. Añára ek matá ati, cúkuriya, alhamdulillah, hotá fúnidde, bekkún ek óiye buli fúnir Allah dile, incállah, hoçé zai faribó Mog. One ze, añárattú honíkka forók nai, zuún niki Arkanor zominot zaiyóre maa boin ókkolla faik goré, ítara añárar matar ful, ítarar uore házar házar kuthi kuthi duniyari din Allaye háir jaza bocíc gorouk, Allaye ítarar hóiyatore barái douk, Arkanor zominor uore mosjid modorasa cóhid goijjé de inor bodola loibolla Allaye toufik enayet gorouk. Tuáñra incállah sinta no goijjó. Zodi ki e faitor mazé zodi, ei jahátor mazé zodi morile ehón jonnatot tuáñrare firistaye nibói, gusól de diyan goríbo, gusól firistaye dibo. One gazi firi aile gazi. Ó bái bondú ókkol, ar hoto bosór duk faitam. Añárar uzu só tuáñra ettefak ói zagói, meherbani gorí ek matá ati loiyóre, zuún niki Arkanor zominor uore faik gorér, ítarar matá ati loiyóre, añára de asé ki nam hoó, zuddo jihad goijjum buli acá gorí. Arekká de hotá buzí sai, Bangladecor mazé mukti zuddo goijjé de, mukti zuddo gorí baade zettót mazé dec, zettót mazé azad gorí felaiyé, azad zettót mazé goijjé, eto dinor mazé, hodún Jamaat Islam, hodún folana, hodún BNP, en, e de. Aijja tuáñra yalóti zodi fak goró, sol no zalaite, bisale hara har dile hamma no bone, tuáñra añárar duk dorman no bone, salillar Ruáinggare, añára moidan hácor mazé tuáñrattú dabi daba loiyum, hámaka mori zaiba goi, dec iyanot tái no fariba honodin. Duniya iyanottu miti za foribo. Ar hórat maiya hoódde, hodún mujahid ókkol buli dece bidece neta kuwala de, tuáñra añárar hono murubbi no, murubbi kuwala tuáñra hoódde Arkanor zongolor bútore ai, añárar eçe ai. Añára ehón así Arkanor bútore. Ehón Arkanor zongolor bútore ai. One añárar hono lidar no, duniyadari hoódde, ítara añárare 8 bosór jelot raikké de ítara ya. Moge no. Moge ontu Bormattú duñraiyé. Eçe aijja 8 bosór foijjonto añára siyole gira bútore zindigi gorí de, añárare hódi banai raikké de. Añárare hódi banai raikké de. One Thunking, Abdur Razzak de, Ciyom Mongite, baade Daktor Yunus, ziba Lezauddin hoó, ítara añárare hódi banai raikké de. Ó duniyar ókkol, úciyar ói zogói, ar biyóc no táikko. Zattú lidar kuwala tuáñra Arkanor zongolor bútore ai, ehón añára eçe así Arkanor mazé. Alhamdulillah, zedún niki manúic ókkol asé, bekkúnore salam, mujahid ókkol, incállah, dil cónor goijjó. Añára kúci gorí bát háidde no. One, añára din óile báfana, sinta báfana, raitta óile Allah dile, incállah, tuáñralla dua gorí, zeddúr fari eddúr. Alhamdulillah. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.